sisi jikon koyo kira saya kok bisa kadiri bahagian kanan dia ini je ekstrim April 27 तारिख आनांग कतना 30 तारिख लकडाउन पाइनाय हिनै मिटिं थांनि खालायलायनानै हिनै दबन नगनि सामु पाइनानै हिनै किसा लिसुबु फां प्राय 6-7 तांनाय ओके मानार फाइसा फायो ओके बेदे किसा तांख्रायनाय हिनै तांख्रायजाना आं अमहाय गतना आंखा ताई सिनि डिभिजन नि बर दङ मतामति रां रक दस खांलाय ना कालेक्शन खलाय सालग लाखिया तबे सेंट्रल नि बर दङ करक साफान फाइने फायो सारबर झलांना आसं फाइनाय फायदे हिनि खबर हिका सासाफान फाया ओंखाय बरंना फायग्रा देनि माने जे आयुष्मान भारत नि जे किसा मासा रां माननाय अनारो बर जमारना नां आबरंना किसा समै जमारि समाय देनि ana musulman hams korak zapan sentral nih ini tarak sobe itu masalah tapi hasilnya lo kurang oleh tam kok kesana musuh nono coba soni bagi nono hasil lo kurang tam kok kesana oh hasil hasil orang pisa to aneh raya khoras ongkha ani takubo puro wahnya relak asama to subaka ai pati sang suba mangkaya aku bahingklai prai 1 lakh Sino kuni 2 lakh 20,000 matongkha ngatai ani nagni sudu
Kiatoren Irias nó bộ quý xe rung tuần mà này sai quý phải nhà nó Asia hết rồi và nó cũng phải lấy cả tại ban tông mà nhà nó cũng phải ren mà đi cả khi tới ek này ren mà đi phi cả ek xe bây giờ cũng số lia tao nó có lấy mà tông nó cũng này thằng nó có nhắm xong nó siapa di saya Yesus mana mana saya jok lagi angka belak ke ham nai ini yang lo kurung thani आशीर्वाद sana Bari ang tini sanmusum ke obono inuasini da bishodep bong kha kaisa pati ni assistant secretary dongmon agyo jompoi jola takar jola ni ongai thangnai 27 tarik march bo jokhon boni lesu bagano mandarok phayo boni lesu bufang hanai bufang tanani thangman jarawa bo bufang sakani kalaikha kalaimani pore boni bishima hoite boni bara bekreng je bahuni bekreng abti rok bai agoi bo GB hospital bo mas kaisa hai pojento operation ni bagi matong ikha mas kaisa kaza ongkha nge aboni porwa bo kisa masa choli jak ongoi nogo phaika nogo phaimani pore bayang ompio tongikha bonaji bekha boni o je bekreng bai marong na hamra hnai bo tongikha nge aboni pore hepono bo je klai thaniwa boni je khislang mo je jak abo bahan be bekreng je kagui sogui thangka abon bai belaino wan am singja ba belaino khari ma singsa boni bagai abon bagin tinio sung sini media na maringka karon sung khorob sung le phone bai call khai phona hamiang kha phona ong kha nei sing saimane ba abon bagino tinio sung o jago ma to kha obono taibu ta khobu khorong no nokthong ba sithong bo hayong tongkha ba o obostao ba tonghni sing sana bagai sing ma to kham abon bagino ang lo korono koyo tinio sing organ gini tongnai ba division ni member so to phainai pheka koyek jona ba koyekta sing bonai bu suba laika help khaileka haipon usubai boni je problem ong tongmani abo usuk bai abo tabo thagia ko aboni bagai sing taibo boni nong ni ongi bo kabang man lag lag nang rang sbaika haipon ong yakom nge kabang ma jorawo sing phailei nailei thangma bai ta sing su lailia ba jotono kisa masa tongmaro haino janjar subaka haipon sing wan sogo sini top leader tongo ba minister tongo borono bo jori omaike phunungmang khangke boro bahini phainai karon thangnero boro khobor maliana ba omhayong ro ni siliana aboni bagai tabo sing o media o focus khaine bagai sing ma to ukha aboni bagino ang koyo sini je leaders tongerok ba je sini central je tongerok no kisa masa boro bahini kha khlayo tabo o je media wo nungmani porewa boro bahini phainai phen nai kha khlayo aboni bagai karon sing jotono sini ta khobu koron koyo boni je hamiang mani abo to onek din dogi thanga 5 mas hai thanga aboni bagai rang paisa ni bagai sing kisa masa jotono khokja khongni suba khato boni bithi painani ba boni chanani abta hi leki salo suba jak thang nei sing tino maringkha aboni bagai tei bo ongkha kaisa IPF tini leaders tongmani bo age lama ka sopro bomra rogo kabangma boni active karon bo bai mangsi sing samung choli tongmani aboni bagai sing bahani khariok jak tinio jorawa karon sing leaders khaine ro bahino sing thangnani himnani akonani bahani rang grini bai sing bon jeman sak sing thangtanio phaitanio sing kisale suba laikha haipano asubai boni o rugi paine je dongyani bagai sing bono taibu subanani bagai ang koyo je nugui tongnai rok takho bukhorok no ang koijo khariok nai rok no karon bo ongkha sini leaders ni bisingo belaini borok kaham haipon obok tamani sana ishoni kapala je tongmani hai manjamani ba bo thing tiniwa sini pati nongi deramani ongya boni sak sakna derajangmani haipono ang koyo sini je leaders rono phaine phebeinani ba suba phaibenani bagai
kisale bithi painani ba maichanani ba nogo sommo so beron painani phan ongtong nei sing request khai jotonon ta khubo korona